Tubli, kiik, tagasi, tagasi, tagasi. Kiik, kiik, tubli kiik, hästi kiik, super, okei. Säte, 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 jaa, tubli koer, hästi. Istu, istu, fookus. Okei, säte, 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 jaa, super. Säte, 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 jaa, super. Säte, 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 jaa, super. Back, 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 jaa, super. Säte, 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 jaa, super, hästi. Säte, säte, jaa, super. Säte, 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 jaa, tubli, tikk, jaa, super. Säte, säte, hästi, tikk, tikk, hästi. Veel, siia, lähele valesti. Siia. Veel. Jaa, tubli koer. Kiik, kiik, hästi, kiik. Kiik, okei, mine, jaa. Kiik, kiik, kiik. Tule tagasi. Kiik. Okei, mine, jaa. Kiik. Hästi, super kiik. Hästi. Oi, kui tubli koer. Kiik. Ai, kui tubli. Kiik.